dŏ ti Canada, kơ lah chính thức tin, diih čang kơ thâo klă mơngač, brơi diih ƀuh ŏk kơnai diñu pô. Ƀu tui ta ih čang thâo kơ tơlơi đaŏ. Ih ƀuh Ama Čăm pô. Ama Čăm či lah ñu blŭ kơ bruă tơlơi đaŏ. Čang kơ hmâo tơlơi êngiê kơ tơlơi đaŏ. Čang kơ jih jang djuai ana drơi hmâo tơlơi đaŏ kơ Aê Diê, anŭn jing bruă Ama Čăm, tui si drơi thâo, tui si ñu hmư̆, drơi hmư̆ ñu blŭ. Snăn ñu laĭ tơlơi đaŏ blung hlâo. Hiư̆m pă kơ ih ñu tơlơi đaŏ blung hlâo. Anŭn brơi drơi mơ̆ lăng si tơlơi đaŏ blung hlâo. Brơi ta kơ mĭn mơ̆n tơlơi anŭn. Snăn lĕ, hlăm tơlơi kŏ mjing mơnuih ti lăn ala anai, ñu mdê, mdê, mdê. Snăn lĕ phŭn bruă Dega Center Highland Organization Y Duen Ƀuôn Dap, ñu amâo djơ̆ msĕ snăn ôh. Ñu kŏ mjing ti ala čar Mi anai. Kčưm ênuk Ama Thom kâo amâo lŏ blŭ ôh, dŏ anŭn êgao laih. Ama Thom ñu djai jih mơh. Lĕ amâo lŏ hmâo kŏ, amâo lŏ hmâo ku ôh. Lĕ anŭn jing tăp anŭn laih. Drơi kăn mưč mač, drơi kăn ăl kơ diñu laih. Kyuadah tăp anŭn laih. Jing ênuk Center Dega Highland Organization anai Y Duen Ƀuôn Dap ñu kčưm dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2022. Lĕ truh kơ thŭn 2023, 24, anŭn hrơi anai jing thŭn 2025. Snăn tơdah ih čang thâo sĭt nik klă tơlơi kŏ mjing mdê mdê, brơi diih ƀuh Y Duen Ƀuôn Dap. Ñu mblang brơi ênŭm kơ diih. Lĕ tơdah ih čang thâo kơ klă kơ tơlơi đaŏ blung hlâo, ih tơña ñu, hiư̆m pă ih pia tơlơi đaŏ blung hlâo? Jing ih tơma yap, ih anŭn tơma jing tơlơi đaŏ ta hlâo hĭn djuai ana ta hmâo hă? Amâodah arăng hlâo kơ ta? Ih ƀuh yơh, ih khŏm kơña snăn. Kơtư̆ lĕ tơlơi đaŏ blung hlâo anŭn. Tơma anŭn, tơ ih laĭ blung hlâo anŭn, tơ anŭn, arăng ka tŭm đaŏ hlâo dih ôh, ană čư̆ čan ta, mơ̆ tơ hŏ, čar ta adih, ka hmâo pô hlơi ôh đaŏ. Anŭn Ama Čăm yơh kŏ mjing tơlơi đaŏ blung hlâo, ta hlâo hĭn, pơ čar ala Việt Nam ta, anŭn arăng pia ñu găl. Ƀiă tơdah tơlơi đaŏ anŭn dơ̆ng mơ̆ng hlâo, dơ̆ng mơ̆ng hlâo lĕ anŭn. Anŭn ta mơ̆ dưi pia ôh tơlơi đaŏ blung hlâo. Ƀiădah hiư̆m pă ta čang pia ñu, ñu găl sa đôč. Ƀiădah kơ ih lĕ ih pia lĕ blung hlâo, jing arăng yap lĕ ih hlâo hĭn kơ arăng. Jing ka hmâo pô đaŏ ôh ti lăn ala ta. Mơ̆ tơ tơ anŭn ñu. Ƀiădah ih ƀuh Ama Čăm pô, hiư̆m pă ñu thâo mblang. Či ñu mblang brơi, lĕ anŭn kiăng kơ ƀuôn sang ta thâo hluh. Lĕ Ama Čăm kar kaĭ mơ̆n, brơi ñu mblang hĭ anăn tơlơi đaŏ blung hlâo. Čang kơ ih lui ană plơi pla ƀuôn sang ƀing ta thâo hluh. Snăn ñu. Ƀôdah ih mă tin mơ̆ng Thái, ih mă tin mơ̆ng Mi, ñu ƀu jăk djơ̆ ôh. Ih blŭ, ih hiăp hăng ñu pô. Msĕ si Dega Center Highland anai. Ih hiăp hăng Duen pô. Ih hiăp hăng Êđen pô. Ih hiăp hăng Hưl pô. Ih hiăp hăng Y Bion pô. Ñu thâo. Kyua diñu kŏ mjing. Dega Center, ih thâo săng lĕ Dega Center. Ih ƀuh yơh. Mâo lŏ guôn ih lŏ mblang ôh. Djă bruă ƀing ñu čiăng. Drơi dôk hăng Yuan dơ̆ng mơ̆ng Yuan đĭ nao čar ala drơi dih. Yuan ngă kơ drơi lu mta klei sat. Kyua snăn rơnŭk Prăng. Prăng hmâo klei dưi brơi kơ drơi. Tơ ñu pơ anăn drơi Montagnard. Ñu ka pia Đêga mơ̆n. Kơnơ̆ng či lĕ Montagnard. Jing blang tơlơi drơi pô lĕ ană čư̆ siăng. Anŭn yơh tơlơi ta pô anŭn hŏ. Hơget ñu mơjing kơ anŭn. Kiăng ñu ƀuh jing drơi ih hlâo hĭn dŏ ti ala čar anŭn. Anŭn ñu mơjing kơ drơi sa pŏk hla kơ kơ man drơi tlôn kơ, drơi tlôn rŏng kơ anŭn, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ñu pơsĭt kơ drơi. Huĭ kơ arăng lŏm lap lŏn ala drơi, huĭ kơ arăng lŏm lap lŏn čar drơi, huĭ arăng xâm lược lŏn čar drơi, anŭn yơh kơ drơi tlôn, ih ƀuh yơh. Prăng jing drơi. Tal dua, drơi hmâo hră mơar Prăng hăng Bảo Đại. Thŭn hơget, mlan hơget, tơdah ih ka thâo kâo laĭ brơi. Mlan 5, ngày 27, 46. Prăng ký tơ anŭn. Bảo Đại ký tơ anŭn. Si ngă ñu ký anŭn. Hlăm hră mơar anŭn. Drơi pô lŏn Prăng laĭ. Čơt Bảo Đại tŭ ư lŏn anŭn jing lŏn drơi. Ƀu djơ̆ lŏn tơ ñu ôh. Anŭn yơh tơlơi yôm. Ih duen ƀôn dap ngă. Ih ƀuh mơ̆. Pơ snăn anŭn tơlơi yôm kơ phung drơi ngă bruă. Kŏ mơjing tơ ala čar Mi anai ñu mơ̆ mơtê, mơtê, mơtê. Ƀing kơ tơlơi đaŏ yôm hĭn. Ƀiădah si ngă tơlơi yôm hĭn. Laih anŭn gleh hĭn. Si ngă tơlơi gleh hĭn. Tơdah drơi hmâo lŏn čar kơ ih lui kơ drơi mơjing tơlơi đaŏ. Tơdah ih hmâo hmâo ôh lŏn čar, ih đòi công lý, Yuan lĕ hrơi yơh, sang Ơi Adai hmâo, pô pơtô hmâo, ti ih čang hrăm tơlơi Ơi Adai hmâo, mơi brơi jih jang. Ƀiădah mơi git gai di ih, si ngă di ih tŭ mơ̆. Tơlơi anŭn drơi phân tích, pơmngač. Lĕ kơ phung Thái Lan di ih blang pơmngač mơ̆. Yua anŭn anai ih duen ƀôn dap, ñu mơ̆ lă čang dơ̆ng ôh nao dŏ nao gŭ tơlơi dưi kơnuk kơna Yuan. Kiă kriê drơi. Kiă dah mơ̆ hmâo phiăn ôh, lŏn ala drơi, drơi brơi arăng kiă kriê drơi. Drơi brơi arăng git gai drơi. Drơi brơi arăng ngă kơ drơi. Tŏ anŭn yơh, duen amâo tŭ, lĕ jih jang găp djuai ƀôn sang drơi amâo tŭ. Si ngă di ih tŭ mơ̆n hă. Brơi Yuan yơh git gai drơi. Brơi Yuan yơh mơjing kơ drơi. Laĭ čang ñu krư̆, laĭ čang ñu mdjê, lĕ laĭ čang ñu sang ngă ñu ngă yơh, di ih tŭ ư mơ̆ tơlơi anŭn. Năng ai ñu kâo đaŏ, di ih mơ̆ tŭ ư. Di ih čang tơlơi kiă kriê di ih pô. Kơnuk kơna di ih pô. Răng gang di ih pô. Ƀôn sang ih pô. Čang kơ hmâo tơlơi hơdip kơ ih pô. Kâo đaŏ jih jang drơi čang tŏ anŭn. Kâo đaŏ jih jang drơi čang tŏ anŭn. Ƀiădah mông anai, ƀôn sang drơi dŏ hlăm čar ala drơi dih, ñu amâo sŏng blŭ ôh. Do you have a car? Yua dah, and do you have a clean driving record? Hlăm kơngan arăng. Čen wơ̆t tơdah ih, wơ̆t tơdah kâo, drơi mơ̆ sŏng blŭ tơlơi anŭn. Tơ ih blŭ tơlơi anŭn ñu mdjê. Tơdah ih mŭt blŭ tơlơi anŭn ñu krư̆. Yua anŭn ñu mơ̆ uêñ ôh ñu mă lŏn pơk ih. Ñu mơ̆ uêñ ôh ñu mă lŏn hma đang su đang phê ih. Yua tơlơi dưi ñu. Kiăng drơi ƀuh tơlơi anŭn ôh drơi mơ̆ lŏ tŭ ôh. Hrơi anai drơi čang hmâo độc lập kơ drơi pô. Anăm blŭ kơ tự trị. Yua snăn yơh, êpul Dega Nation anai ñu kŏ mjing dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2022. Hlŏng truh kơ thŭn 2025 anai. Hmâo hră mơar drơi mơit laih dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2022. Dŭm amta drơi akâo anŭn. Brơi Yuan kiă kriê ƀôn sang drơi đăp ƀing ang. Brơi Yuan ba wĭt lŏn ala drơi hăng tơlơi đăp ƀing ang. Yua anŭn drơi čih hră kơ ƀut čar gŭm. Dŭm thŭn dŏ tơguan, 2 thŭn, 3 thŭn. Laih thŭn anai arăng wơ̆t laĭ yơh. Arăng iâu, tơ hmư̆ laih, tơ ñu nao. Arăng chấp nhận. Hmâo yơh, arăng chấp nhận. Kâo ƀu laĭ ôh tơlơi arăng chấp nhận brơi tơlơi nge kơ drơi. Kâo ka blŭ ôh tơlơi anŭn ôh. Ñu srăng truh kơ tơlơi anŭn mơ̆ng kơ drơi. Arăng chấp nhận kơ Dega Nation anai. Jing pô lăn. Tŏ lŏ hĭn. Kiăng arăng ƀuh hla kơ drơi. Arăng ƀuh hră mơar drơi Mi Prăng jao laih kơ drơi. Ƀiă anŭn hră anŭn mă ƀu mơdah ôh kơ diih ƀuh. Kơnơ̆ng ƀut čar gŭm thâo. Kơnuk kơna Mi thâo. Laih anŭn kâo thâo. Ƀiădah diih čang mŭt đĭt đĭl tơlơi anŭn pap ñai. Hmâo dŏ hmơi dưi hưn. Đen hmâo dŏ hmơi ƀu dưi hưn. Tơlơi či ngă lĕ hơgăm lĕ. Brơi drơi sang anai hlơi phung tŭm hrăm chính trị. Hmâo dŏ arăng dưi hưn. Hmâo dŏ arăng ƀu dưi hưn. Yua anŭn. Ƀing tơdah drơi blŭ kơ gah tơlơi đaŏ. Snăn gah tơlơi đaŏ drơi mơ̆ mơ̆ tăp sa čô ôh. Si tơlơi Ơi Adai blŭ, ih blŭ si anŭn. Si tơlơi Ơi Adai mơtă kơ drơi mơtă snăn yơh. Anŭn lĕ lăm bruă Ơi Adai. Ƀing bruă lŏn čar. Brơi jih jang drơi hrăm ƀiă. Bruă lŏn čar, arăng mơ̆ công khai jih jang ôh. Tơ hmâo ră anai, kâo ƀu hmâo kơ phung čar mdrŏng sah anai, phung Mi, phung Prăng. Mi ñu hưn mă năm mă ƀâo dŭm nguyên tử ñu čô mă Nga hưn lu yơh Nga. Lĕ phung kăn. Mơ̆ hmâo ôh pô mơ̆ hmâo, hmâo. Arăng hmâo hưn jih ôh. Dŏ văn phòng arăng. Dŏ bí mật arăng. Mi kơnơ̆ng mă ƀâo lĕ hă. Kâo mă đaŏ. Sĭ mơ̆n. Tơl Mi ta hlâo hmâo hĭn bom nguyên tử plĕ kơ čar Nhật anai. Ƀiădah lĕ Mi ngă hĭ ƀiă đôč. Ti čăm kơ hơi lăm pơkŏ drơi. Pơ Nga lăng ƀuh Mi ngă anŭn ñu ngă tui, ƀiădah Nga lu. Hiư̆m drơi pơmĭn lăng. Či drơi hmư̆ lăng. Sĭt, Mi Yuan pia tàu trục hạm anŭn ră anai. Nga kơnơ̆ng dua boh, klâo boh, răm rĭm mơ̆. Trung Quốc mơsĕ, Prăng mơsĕ. Lĕ kơ anŭn, Ấn Độ mơsĕ, Mi 11 boh. Ñu thâo lŏm dăp anŭn hŏ. Ñu lŏm thâo dăp. Tơl thâo dăp ñu dăp mơ̆n, ñu hưn mă sa đôč. Yua čơnăn lăm bruă chính trị. Mơ̆ năm, drơi năm hmư̆ ôh. Dŏ công khai anŭn chính xác. Ñu ƀu hmâo chính xác ôh. Arăng mơ̆ hưn abih ôh, mơsĕ mơ̆ arăng sa čô pô thâo wơ̆t, sư hă, pơtô arăng. Ñu mơ̆ pơtô čih anŭn ôh. Ñu pơtô luat đại khái đôč. Kiăng ih thâo pơčăm, kiăng ih thâo pơčưng đôč, ñu pơtô ih. Ƀiădah tơlơi quan trọng ñu tin, ñu mơ̆ pơtô kơ ih ôh tŏ anŭn. Sĕ snăn ñu. Đăn yơh hrơi anai, kâo hmư̆ đa mơ̆ng Thái Lan, đa mơ̆ng čar Mi, đa mơ̆ng čar anai, đa mơ̆ng čar adih. Sĭt ngă bruă mơčăm nao anŭn, ñu blŭ kơ chính trị mơ̆ hă. Brơi drơi thâo săng snei. Arăng iâu kơ bruă tơlơi đaŏ, kơnơ̆ng ih blŭ kơ bruă tơlơi đaŏ yơh. Arăng iâu ih kơ bruă chính trị, arăng ih blŭ kơ bruă chính trị yơh. Arăng čang hmư̆ ôh tơlơi đaŏ, ih lĕ blŭ chính trị. Arăng kăn čang hmư̆ lĕ mơ̆ ih blŭ chính trị, lĕ blŭ tơlơi đaŏ. Ñu mơ̆ phiăn snăn ôh. Hlăm bruă kơnuk kơna jih jang ƀut čar gŭm arăng čang hmư̆. Mơsĕ si kâo blŭ anŭn. Tơdah ih tŏ kơ arăng lah. Ơ, kiăng tơlơi đaŏ, ơ, lơ kiăng tơlơi đaŏ, ơ, kiăng tơlơi đaŏ, wơ̆t drơi, wơ̆t Yuan, wơ̆t Kur lơ, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ. Arăng iâu kơ bruă anŭn mơčăm. Arăng ƀu dưi blŭ kơ ñu kơ bruă lŏn čar ôh. Sĕ snăn. Khua lŏn čar, phải hmâo khua lŏn čar. Khua tơlơi đaŏ, phải ñu hmâo pô pơđar kơ tơlơi đaŏ. Ñu hmâo mơsĕ snăn. Snăn hrơi anai, ơ jih jang găp djuai ƀuôn sang drơi. Brơi hmư̆ tin. Đăm tin đơ ôh. Brơi ih kơsem hlâo. Ñu djơ̆ mơ̆n tin anŭn. Đa tin ñu ƀu čăk djơ̆ ôh. Yua anŭn hlăm drơi phung media, phung hưn tin. Tin chính xác. Drơi hưn ñu. Dŏ sĭt drơi hưn ñu. Kơ snăn. Anŭn yơh, phŭn bruă Dega Nation. Drơi amâo čang pơdah nao dlông, dlông, dlông ôh. Bi bruă arăng dê arăng pơdah anŭn. Dah yơh. Tơ kơ mơ̆n jak leh anŭn. Tơ Yuan tôn trọng brơi kơ drơi kơ tơlơi đaŏ anŭn lah. Jak leh. Huĭ dah. Yuan dah pleč mă drơi đôč. Tơ anŭn kâo huĭ. Tơlơi anai kâo čang kơ jih jang djuai ana drơi. Brơi drơi thâo răng tơlơi blŭ drơi. Drơi mơđung ñu djơ̆. Drơi blŭ ñu găl. Đăm mŭt đơi lu ôh. Đăm kơsem đơi lu ôh. Kơnơ̆ng drơi kơsem mă tơlơi Yuan ngă kơ drơi hrơi anai. Ƀôdah kơ tơlơi đaŏ. Ƀôdah kơ bruă kơđeh sa arăng. Ƀôdah Yuan mă lŏn pưk lŏn hmua drơi. Dŏ anŭn drơi kơsem. Drơi kơsem. Tơlơi anai kâo ƀuh ih snăn. Ơ phung ayŏng adơi. Brơi drơi thâo kơsem. Brơi drơi thâo răng mơ̆n kơ tơlơi mơđung săk. Ƀu djơ̆ ôh lui ôh. Tơdah tơlơi drơi mơđung amâo djơ̆, arăng laĭ drơi tin luar. Tơdah tơlơi drơi blŭ amâo găl, arăng laĭ tơlơi drơi blŭ amâo sĭt. Yua snăn phŭn bruă Dega Center hai lăn anai, hmơi răng tơlơi mơđung săk. Hmơi blŭ hăng ung A, hmơi blŭ hăng ung B, tơdah mơ̆ng Thái Lan ñu iâu êmuh hmơi. Hmơi wĭ laĭ đơn giản đôč. Čen phiăn ñu. Drơi amâo dưi hưn ôh hlăm phone blŭ. Drơi amâo dưi hưn ôh hlăm Facebook blŭ. Anŭn arăng pia an ninh. Tơdah ih amâo kơtang ôh an ninh ih, jih jang bruă ih ngă sang rŭng sang rai. Snăn lŏ sa blư̆ dơ̆ng kâo sang blŭ. Tơdah diih čang kơ thâo kơ tơlơi đaŏ blung hlâo, diih mŭt yơh ngual rơlan. Tơdah kiăng kơ thâo kơ bruă human right, diih mŭt yơh Ama Tuăt. Tơdah kiăng kơ thâo bruă sang Aê Diê, tơ čar Mi anai, lu sang Aê Diê djuai ana drơi. Ƀu yơh. Tơdah jih jang phung sang Aê Diê ih tơ ala čar Mi anai wơ̆t tơ ala čar drơi jing sa, dưi ih đại diện drơi. Mơ̆ yơh. Tơdah sang Aê Diê ih dŏ pơklah, pơklah ih không bao giờ ih laĭ ih pơala brơi kơ sang Aê Diê djuai ana ih. Không có. Dŭm boh lŏn čar djuai ana drơi, drơi tơ ư lơ mơ̆n. Kơ ih pul sang Aê Diê anai, ƀôdah sang Aê Diê adih, pơala brơi kơ ih. Mơ̆ hmâo. Tơlơi phiăn arăng pia pơala. Pia jih jang hlăm hội đồng, hlăm tơlơi đaŏ, ñu jing sa đôč. Ñu jing tổng liên hội mô tô. Ñu dưi đại diện brơi. Yuan ñu hmâo biă snăn. Drơi amâo thâo săng ôh. Drơi nao blŭ anŭn drơi laĭ arăng dưm kơ drơi khua prŏng yơh. Drơi nao blŭ tơ anŭn drơi laĭ, ơ, drơi prŏng hĭn kơ arăng yơh. Sorry. Aê Diê săm trŭn drơi. Yak hĭn drơi nao blŭ yơh. Kơ bruă tơlơi đaŏ arăng ngă kơ djuai ana drơi. That's good. Drơi anăm rŏt pia ơi, laĭ drơi prŏng hĭn kơ mơnuih pơkŏn. Ơ ƀơi yơh. Pô đại diện kơ ih lĕ, ƀu djơ̆ ai mang ôh ñu. Ñu hmâo tơlơi khnâo. Aê Diê yua ñu. Aê Diê čuăn ñu. Ƀu djơ̆ nao dưm dơngŏk sĕ si boh tâo ôh. Tơdah ih nao ƀu dưm dơngŏk sĕ si boh tâo mơ̆ng mơdê ôh, ih mdjiê wơ̆t ih pô đôč. Anŭn tơlơi kâo blŭ aguah anai. Kâo čang kơ jih jang phung ayŏng adơi drơi ti Thái Lan. Tơdah drơi čang pơđung asăp, čang ngă wir media, čang ngă YouTube, brơi ih mŭt pô akŏ, akŏ mjing kơ tơlơi đaŏ hlơi, kơ bruă lŏn čar hlơi, ih blŭ hăng ñu anŭn. Ñu blang bĕ jih kơ hơdră ih, lĕ ih dưi mđung yơh asăp. Ih ƀuh, ih dưi blŭ yơh. Kâo thâo chi tiết bruă lŏn čar. Lĕ kơ bruă sang Ơi Adai kâo thâo chi tiết mơ̆n. Ƀiădah kâo mơ̆ blŭ. Mơ̆ djơ̆ bruă kâo. Ih ƀuh yơh. Khua pô pơtô djuai ana drơi pơ anai, ƀĕ tuh ƀĕ ƀâo. Hiư̆m ngă sa čô ih nao dưi đại diện brơi kơ djuai ana ih. No. Mơ̆ mơ̆ pô ruah ih. Lĕ ruah ih. Ih kơnơ̆ng kơ dua klâo čô đôč ruah mă ih. Anŭn ih đĭ lač ih pơala kơ jih jang ƀôn sang. That's not right. Brơi drơi luă gŭ. Drơi nao blŭ yơh. Hưn thâo. Tơlơi kơ Yuan ngă kơ djuai ana drơi. Dŏ djơ̆. Anăm pia drơi prŏng hĭn. Kơnơ̆ng pă čô drơi, rơma čô anai drơi lĕ prŏng hĭn yơh. Ti tlôn hlŏm lĕ mơ̆ pur gŏ. Dŏ anŭn hĕng kơ arăng drơi blŭ. Dŏ drơi hmâo kơ drơi blŭ. Dŏ drơi mơ̆ hmâo anăm blŭ ôh. Đang thâo krăl tơlơi drơi luar. Anăm sĕ snăn. Bruă kơđi čar, arăng mơ̆ čuăn lu akŏ ôh. Bruă tơlơi đaŏ arăng kăn čuăn lu akŏ lĕ. Kơnơ̆ng sa akŏ đôč. Tơmơ̆ kâo pơmŭt ih anai. Ih lĕ ih pơala kơ djuai ana ih anai. Tŭm čô khua pô pơtô ih. Tơkŏng sa čô ih đôč. Tŭm phung đaŏ ih, 10 čô. Phiăn mơ̆ hă? Mơ̆ phiăn. Dŏ anŭn drơi phải răng. Anăm blŭ nao kơ ƀôn sang dih. Ƀôn sang ñu mơ̆ bruă ôh. Ñu hmư̆ anŭn ñu mơak, ñu lĕ ôh, mơtin dih, jăk dih yơh. Ƀiă thực tế mơ̆ hmâo. Kâo truh pĕt truh 50 thŭn lĕ dŏ tơ anai. Lĕ phung kơdơi gưl ƀi tĭng gưl mă čăm păt čăm hmâo 30 thŭn, 40 thŭn lŏm mơ̆n. Nŏng dŏ drơi hmâo. Zero. Nothing. Nothing. Jăk hĭn. Arăng iâu drơi nao blŭ, drơi nao blŭ yơh. Hlơi tơ anŭn? Nguyễn Công Chính tơ anŭn. Hlơi tơ anŭn? Nguyễn Đình Thắng tơ anŭn. Đương nhiên, ih bi mguôp hăng tui ñu anŭn. Yuan ñu săp yơh, ñu čang yơh. Hrơi anai Yuan čang snăk, ñu jing bi mguôp hăng djuai ana drơi. Kơ ñu čang mă lợi dụng anăn Đêga drơi. Ñu ƀuh yơh. Kơ tui ñu mơ̆ lŏ mŏk lŏ tui ôh. Yuan ñu đòi tự trị, mơ̆ ta đòi độc lập tơ anŭn ñu čang. Ti lăn ala ih ñu čang. Ñu čang git gai ih ñu čang. Pơ drơi hơ̆k yơh. Đối với kâo mơ̆ hơ̆k. Đối với Đêga Nation mơ̆ hơ̆k. Đêga Nation hơ̆k. Tơlơi kiă kriê khual kơ drơi pô. Git gai drơi pô. Kŏ mjing ling khan drơi pô. Drơi čang kơ phung tôm nao leh čar drơi anŭn, đru drơi hrơi anai. Hlơi nao tơ anŭn, Nhật nao tơ anŭn, Prăng nao tơ anŭn, Mi nao tơ anŭn, lu phung čar mơkăn nao tơ anŭn. Drơi čang phung anŭn yơh, dŏng drơi, mgang drơi, đru kơ bruă ƀôn sang drơi, đru kơ bruă lăn ala drơi, đru kơ bruă lŏm ta. Snăn yơh. Tơlơi đaŏ ñu hmâo ƀiă snei hŏ. Drơi đăm suaih ôh. Ƀuh tơlơi đaŏ ngă tui yơh tui si čang mơ̆ hmâo ôh. Ƀơi čar Mi rơngai lĕ hŏ. Arăng mơ̆ brơi ih ngĭ lĕ mơ̆n kơ tơlơi anŭn. Ih ƀuh yơh. Ih tổ chức djơ̆ hăng hiến pháp, luật pháp kơnuk kơna Mi. Phung lăn čar kĕt gai. Anŭn kơh arăng brơi tơlơi ih ngĭ kơ ih. Tơ ih ngă mơ̆ djơ̆ hăng tơlơi kơnuk kơna git gai, hăng tơlơi phiăn lŏ arăng, arăng kăn brơi kơ ih lĕ. Bĕ snăn. Mơ̆ soh ôh drơi đa kơ tơlơi đaŏ. Ƀiădah ih ngă mơ̆ djơ̆ hlăm lŏ arăng, mơ̆ djơ̆ hlăm tơlơi phiăn arăng. Arăng kăn tŭ ư lĕ. Anŭn tơ čar Mi anai, ih čang dơ̆ng sang Ơi Adai. Gleh ñu brơi. Ƀơi yơh, tơdah ih blơi, čang lui biă. Yơh snăn. Ñu đòi lu mơta. Anai tơdah đe tơlơi đaŏ čin anŭn ñu đòi dơ̆ng lĕ. Anŭn yơh. Biă mơ̆ ôh, Mi ñu đòi lu. Kơnơ̆ng blơi ăt gleh mơ̆n ih blơi. Ñu đòi dân số ih, dŭm member ih, dŭm pô pơtô ih, dŭm khua sang yang ih. Ƀu djơ̆ lui ôh. Hlâo kơ ñu brơi ih blơi. Kơnơ̆ng snăn kâo čang jih jang drơi thâo blang pơklă. Bơngač. Mơ̆ yơh. Amâo djơ̆ kơ yua mơ̆ng hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 ôh. Dega Nation anai ngă dơ̆ng mơ̆ng 46. Luč khua păn kŏ, luč khua anai, luč khua adih, drơi dŏ čuai, nanao, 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 kyua drơi ka hmâo. Laih ih hmâo tơlơi dưi ih pô, tơlơi kiă kriê ih pô, ih săng mjing kơnuk kơna ih pô. Čang kơ hmâo tơlơi hơdip mơda ƀuôn sang ih pô. Răng mgang ƀuôn sang ih pô. Ih dŏ hlăm tơlơi phiăn lŏ kơnuk kơna. Ơi Adai sa phung bruă, phung ngă bruă kơ sang Ơi Adai ñu hmâo dŏ ih ngao kơ pai lŏ anŭn ôh. Ñu dŏ hlăm lŏ. Kiăng mơnuih anai, mơnuih kiă kriê ƀuôn sang phung đaŏ. Ka djơ̆ Yang Yêsu ôh. Truh kơ hrơi gưl Yang Yêsu, mơ̆ng anŭn mơnuih hmâo lŏ hmâo tơlơi dưi sa mơta dơ̆ng ôh. Tui si Yang Yêsu yơh anŭn. Bi mơ̆ng anai, kơnuk kơna kiă kriê. Phung đaŏ, phung hmâo đaŏ, phung pô pơtô, phung khua pô pơtô, kơnuk kơna git gai. Tơdah ih ngă hmâo djơ̆ ñu mă krư̆ ih. Hmâo djơ̆ ih laĭ pô pơtô ih mơ̆ arăng ƀu dưi mă krư̆. Hmâo, arăng krư̆. Tơdah ih vi phạm. Kyua snăn yơh, brơi drơi blang brơi klă mơngač, bai lŏ arăng, tơlơi phiăn arăng, tơlơi kŏ mjing arăng, phung sang Ơi Adai hŏng kơnuk kơna. Či nik phung đaŏ ñu mpŭ kơ khua pô pơtô. Phung khua lŏn ala ñu mpŭ kơ khua pô pơtô. Ƀiădah tơdah khua pô pơtô ngă amâo djơ̆, lŏn ala amâo mpŭ kơ ih ôh. Msĕ snăn. Anŭn tơlơi kâo blŭ aguah anai. Anŭn kâo laĭ jăk kơ jih jang phung dŏ hmư̆. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Tơdah gih kiăng kơ thâo phŭn bruă Dega Nation brơi ih mŭt duen. Tơdah gih kiăng kơ thâo hlăm bruă sang Ơi Adai, drơi mŭt mă čăm. Hŏng ñu liên hệ. Leh anŭn ti sang Ơi Adai ti čar Mi lĕ dŭm boh sang Ơi Adai sa ai hăng ñu. Gih mŭt ñu snăn. Mơ̆ yơh. Human Rights dŭm čô sa ai hăng ñu. Brơi ih mŭt snăn. Ƀiădah tơdah ih mŭt kâo, kâo thâo wĭ lač kơ ih. Ƀiădah ih mơ̆ čang mŭt ôh mơ̆. Mơ̆ čang mŭt ôh phŭn bruă. Tơ di ih blang mă di ih pô đôč. Tơlơi mĭn di ih pô đôč. Thực tế lĕ phung kŏ mjing anŭn ñu chính xác hĭn. Kơnơ̆ng kâo lač jăk kơ di ih. Mơ̆ tơl ih čang mŭt kơ phung đa kơ jing F, M, S, F, J anŭn. Ih mŭt di ñu thâo. Čung kâo čang lač mơ̆ anŭn mơ̆ djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn msĕ snăn, lač jăk kơ ih dŏ hmư̆. Anŭn drơi săng lŏ blŭ kơ anăp anai, anŭn čang rơmang phung dŏ hmư̆. Sang mđung asăp Dega Nation, anŭn kơ hrơi kăm tơ anăp drơi săng lŏ blŭ lu, lač jăk kơ ih lu.